Kupuri émnam jaga do ngolu dak. Sé Jisu Kristoké agodém ngolu langkanyé. Jisu Kristoké agodém kapila siro langkanyéné tanié bisak mang butur sangkang kom namdém. Émpila siro aík amit kokki kabék sudung. Élé bík agodé. Sé alla lénamé Jisu Kristo bí tursangkangku sokké ngolu kindung. Bíkké aru kapila agodé mokabla mélé manam tonam. Bík agodé siro simang kama. Jisu Kristo bí lomur ko, lomur do tursangkangku. Édé arro siro ngolu kabék sudung. Mote mote lokké so kangkalok bídak tanié. Bík tursangkunan dé arro ni mitsen bík agodé duni kamanamna. Aru bík sé aggolok yapgodé kur kablíkla lénamdé sir kuren tungku. Kapilané Jisu Kristo bí arap kama tursangkangku. Arang luk ala nolum langkanpé bík mékodém. Jisu Kristo mékodém. Aru galka alamé sé araso bím langka. Jisu Kristo mé so langka aru sé tola mari létak sokké sékom sinolopé gaban mama. Aru galama bina permission kokki. Émdodém sé ngoluk Probhu Jisu Kristo bí aropé tursangkangku émnamdém sokké ngolu pormanit dung. Bible lok lunamdém siro tanié bisak mang. Aropé bisakpé lagidang ngolu sé Jisu Kristoké agodé aru bí lomur do tursangkangku. Runé Jisu bí siro turradung. Ajona ararupé turradung. Nosin bisak toka. Bí lokoda gílayiku, appíngé toyal dutoka. Joy, joy, joy. Notun Jisu rutak, Yisu Masi pítak, Probhu Jisu bitak, notun Jisu rutak.